Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ ҫинчен хушу алӑ пусрӗ. Ҫак должноҫра Владимир Иванов юлӗ. Владимир Николаевич ҫак самантра Мускавра командировкӑра. Чӑваш правительствинче ҫӗнӗ ҫынсем те пур. Сергей Артамонов паянтан ял хуҫалӑх министрӗ. Сергей Геннадьевич 2012-14 ҫулсенче Ҫӗрпӳ районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнченпе республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ. Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхӗ умӗнче ҫивӗч ыйтусем тӑнине палӑртрӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ пулнӑ Сергей Павлов вара ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ пулӗ. Сергей Мельникова халиччен унӑн ҫумӗ пулнӑ Сергей Шелтуков улӑштарӗ. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех ҫак тытӑмра тӑрӑшнӑ. Ӗҫ стажне физкультура учителӗнчен пуҫланӑ. 2012 ҫултанпа ведомство ертӳҫин ҫумӗ.